تجلى
تجلى تجلى إذا الكريم تجلى باسم منتقم أسبلي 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 ستر علينا مسيدي ستر علينا أسبلي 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 ستر علينا ما سعى للخير سعى أسبلي ستر علينا ما سعى للخير سعى وجميل الله جميل الله جميل نور المصطفى نور المصطفى ملأ الأكوان ملأ الأكوان حبيبي محمد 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 خير المرسلين الله الجلال أعطاك الجمال الله الجلال أعطاك الجمال يا شمس الكمال يا نور العين حبيبي حبيبي محمد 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 خير المرسلين نور المصطفى نور المصطفى ملأ الأكوان ملأ الأكوان حبيبي محمد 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 خير المرسلين لقد أتيت حما بذل خيفا نزيلا فأكرموني وجدت عبدا لكم ذليلا فهل عساكم أن تقبلوني فهل عساكم أن تقبلوني لقد أتيت الحمى بذلي نزيلا فأكرموني وجدت عبدا لكم دليلا فهل عساكم أن تقبلوني فهل عساكم أن تقبلوني دارت كؤوسي فهمت وجدا دارت كؤوسي فهمت وجدا وطبت لما سقيتموني ويا رؤاة أنا ملوثا ويا رؤاة أنا ملوثا ويا حماتي تداركوني ويا حماتي تداركوني لقد أتيت الحمى بذل ضيفا نزيلا فأكرموني وجدت عبدا لكم دليلا فهل عساكم أن تقبلوني فهل عساكم أن تقبلوني سمعت هواك لها أرجو تحيا وتعيش بها المهجو
ما الناس سوى قوم عرفوا وغيرهم همج همجون. دخلوا فقراء إلى الدنيا ويأكلوا منها خرجوا. قوم فعلوا خيرا فعلوا وعلى درج العليا درجوا. سمعت هواك لها رجو تحيا وتعيش بها المهجون. ما الناس سوى قوم عرفوا وغيرهم همج همجون. مدد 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 يا رسول الله مدد يا حبيب الله مدد يا رسول الله مدد يا حبيب الله مدد. الله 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 يا رب. مدد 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 يا رسول الله مدد يا حبيب الله مدد يا رسول الله مدد يا حبيب الله مدد. الله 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 يا رب.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala al-Qur'ana hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Walhamdulillahilladzi ja'ala al-Qur'ana nuran lil-qulub wa shifaa'an lis-sudur wa hudan wa rahmatan lil-mu'minin. Walhamdulillahi 'adada ma anzala min ayatihi وملء ما أظهر من بيناته وسبحان الله وبحمده مثل ذلك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تليق بمقامه العظيم النبي الذي أنزل عليه القرآن الكريم هدى ورحمة للعالمين. اللهم صل على من كان القرآن خلقه ونوره ودليله. اللهم صل على من به بلغت كتابك وبنوره اهتدى المهتدون وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat, taufik dan hidayahnya. Pada malam yang penuh keberkahan ini, kita masih diberi kesempatan untuk berkumpul dalam majlis yang mulia ini. Semoga setiap langkah yang kita ayunkan menuju tempat ini dan setiap detik kebersamaan kita dicatat sebagai amal kebaikan dan ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam semoga senantiasa tercurah kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi akhir zaman, yang kepadanya Allah turunkan Al-Quran sebagai cahaya yang dengan penuh sabaran dan kasih sayang telah membimbing umat manusia dari zaman jahiliyah menuju zaman yang dipenuhi cahaya iman dan ajaran Islam. Semoga kelak di yaumul qiyamah kita semua termasuk golongan umat yang mendapatkan syafaat beliau. Amin amin ya rabbal alamin. صاحب الفضيلة والاحترام مدير هذا المعهد المبارك راعي نهجه وساع في رعاية طلابه وتربيتهم على العلم والأدب الذي به تزدهر أمانيهم وتستضاء قلوبهم بنور الهدى والهدى إلى طريق الرضا والفضل. جلالة شيخنا الشيخ زهري الأنام هشام، وكذلك جلالة السيدة راضية غراء ميمون زبير والسيدة ثمانة هشام وآل بيتهم حفظهم الله تعالى. سعادة الشيخ محمود عبد الحميد علي ياسين المصري الأزهري المبعوث الرسمي من الأزهر الشريف حفظه الله تعالى ورعاه. سعادة مدير المدرسة الدينية العالية أندلسيا الشيخ حائز الشرف ذي رجب. سعادة نائبة المدير للمعهد العالي أندلسيا السيدة زهرة مضيئة. والترحيب كذلك بعضوفة السيد سنرضى عارف كرئيس المؤسسة الأنوار الهشامية. سعادة مشرف العام بمعهد التوجيه الإسلامي الثاني أندلسيا الأستاذ أجوز حلمي مبارك والأستاذة إضافة نور. سعادة الشيخ ابن معطي. سعادة الشيخ فتح الرحمن. سعادة رئيس المدرسة العالية الإسلامية أندلسيا السيد حنيف فوزي الماجستير. سعادة رئيس المدرسة العالية الحكومية أندلسيا السيد داود بوان الماجستير. سعادة رئيس المدرسة المتوسطة الأولى السيد دايونو الماجستير. سعادة رئيس المدرسة المتوسطة الثانية السيد وحي الدين. أصحاب السمو، أصحاب المعالي والسعادة، أيها السادة والسيدات، أيها الحفل الكريم. Yang kami muliakan lagi kami takzimi Romo Kiai Haji Zurul Anam Hisham dan Ibu Nyai Hajah Rodia Gharra Maimun Zubair beserta Ibu Nyai Hajah Sumanah Hisham selaku pengasuh Pondok Pesantren At-Tauhid Al-Islami II Andalusia.
Yang kami muliakan Syekh Mahmud Abdul Hamid Ali Yasin Al-Misri Al-Azhari. Yang kami muliakan Kiai Haji Haisus Syaraf Dwi Rojab. Yang kami muliakan Ning Zahra Mutiah. Yang kami muliakan Bapak Haji Sunarto Arif selaku Ketua Yayasan Al-Anwar Al-Hisyamiyah. Yang kami hormati Ustadz Agus Hilmi Mubarak dan Ustadzah Idhofah Nur selaku Koordinator Pondok Pesantren At-Tauji Al-Islami II Andalusia. Yang kami hormati Kiai Ibnu Mukti. Yang kami hormati Mbah Fatur Rahman. Yang kami hormati Bapak Hanif Fauzi MPDI selaku Kepala MA Andalusia. Yang kami hormati Bapak Dr. Andes Haji Daud Buang MPDI selaku Kepala SMA Islam Andalusia. Yang kami hormati Bapak Dr. Andes Haji Dayono MM selaku Kepala SMP Islam Andalusia 1. Yang kami hormati Bapak Wahyudin SPDKR selaku Kepala SMP Islam Andalusia 2. Yang kami hormati jajaran Dewan Asatid Asatidah, Dewan Guru dan Ikhwan Thariqah, serta para hadirin dan seluruh santri yang berbahagia. ضيوفنا الكرام Lakum minna tahiyyatul uzama, tahiyyatun mu'attaratun bi ansamil mahabbati wal mawaddah, mamzujatun bi masjil khillati wal ukhuwah. Fassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, atas nama pembawa acara, kami menyampaikan terima kasih kepada para hadirin yang dengan penuh semangat sekaligus berpartisipasi secara aktif dalam acara Haul Masyayikh dan peringatan Nuzulul Quran 1447 Hijriah. Hadirin hadirat yang kami hormati, pada malam yang berbahagia ini, di bawah pancaran sinar rembulan, keseluruhan acara yang akan kita lalui adalah sebagai berikut. Acara yang pertama, pembukaan. Acara yang kedua, lantunan ayat-ayat suci Al-Quran. Acara yang ketiga, pembacaan tahlil. Acara yang keempat, sambutan-sambutan. Acara yang terakhir, mau'izah hasanah dan doa penutup. مع أولى فقراتنا الافتتاح، تعالوا نفتح برنامجنا الليلة بقراءة أم القرآن على نية التيسير والتوفيق. Dengan senantiasa memohon ridho Allah, marilah kita awali acara pada malam hari ini dengan bacaan Ummul Quran, dengan harapan pelaksanaannya nanti senantiasa mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin salihah. Al-Fatihah. أيها الإخوة والأخوات رحمكم الله، إن للقرآن الكريم أثرا بالغا في النفوس ومكانة عظيمة في القلوب، فهو كلام الله العظيم أنزله الله على رسوله الكريم بلسان عربي مبين، فكان نورا يهدي الحائرين، ورحمة تطمئن بها القلوب، وهدى يقود إلى سبيل الرشاد. ففي تلاوته سكينة للقلوب، وفي آياته شفاء للصدور، وبذكره تزول الهموم وتنجلي الأحزان. والآن نستمع إلى تلاوة عطرة من آيات الذكر الحكيم يتلوها على مسامعنا الطالب Fikki Albino Bimantoro, falyatafaddal mashkuran ma'jura. Hadirin hadirat yang kami muliakan, Al-Quran adalah firman Allah yang maha mulia, cahaya yang menerangi jiwa, penyejuk bagi hati yang
Dalam lantunan ayat-ayatnya hadir ketenangan, dengan maknanya tersimpan obat bagi kegundahan. Kini, marilah kita bersama menyimak lantunan ayat-ayat suci Al-Quran yang akan dibacakan oleh saudara kita Vicky Alpino Bimantoro. Kepadanya kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إن
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا صدق الله العظيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم وأنا على ذلك من الشاهدين. Kepadanya kami ucapkan terima kasih. Semoga dengan lantunan ayat Al-Quran tadi, acara pada malam hari ini penuh dengan kemuliaan. أيها الحفل الميمون مع تالي فقراتنا قراءة التهليل ومع هذه سعادة الشيخ ابن معطي فليتفضل مشكورا. Acara selanjutnya pembacaan tahlil yang akan dipimpin oleh Kiai Haji Ibnu Mu'ti. Kepada beliau kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إلى حضرة النبي المصطفى محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ولجميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والأولياء المخلصين والعلماء العاملين والقراء والمتهجدين والأئمة المجتهدين شاء الله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ثم إلى روح جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها خصوصا آباءنا وأمهاتنا جداتنا وجداتنا ولمشايخنا ولمعلمينا والحقوق علينا خصوصا إلى روحه سمح di Tawangso ونخصوصا إلى روحه Mbah Abdul Manan ونخصوصا إلى روحه سمح Zuhdi
ونخص خصوصا إلى روح سيمبا Kiai Hisham, wa khususan ila ruhi Mbah Putri Mbah Nyai Hafsah, wa khususan ila ruhiha Mbah Nyai Hafsah, wa khususan ila ruhihi Syed Muhammad Alawi Al-Maliki, wa khususan ila ruhi Syekh Mbah Kiai Zubair Dahlan, wa khususan ila ruhi Simbah Kiai Maimun Zubair, wa khususan Simbah Kiai Idris, wa khususan Simbah Kiai Ma'ruf Zubair, wa khususan Simbah Nyai Mastiah Maimun, wa khususan ila ruhiha Mbah Nyai Fahimah Maimun, wa khususan ila ruhiha Mbah Nyai Heni Maryam, wa khususan ila ruhihi Bapak Kiai Kamil Maimun. Syaulillah walana walahumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. ما ذا الذي يشفع عنده
إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين رحمة الله تعالى وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أستغفر الله العظيم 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 أستغفر العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر العظيم أستغفر الله العظيم
العظيم أستغفر العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر العظيم أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. نويت الذكر تقربا إلى الله أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله. أي موجود أي معبود أي لا إله إلا الله. حي موجود حي موجود حي باب لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. لا إله إلا الله سيدنا جددوا إيمانكم بكلمة لا إله إلا الله. لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله. لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله. لا إله إلا الله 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 لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. كلمة الحق عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده
الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صراط الذين أنعمت عليهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاهم الله جزاء كثيرا. Kepada beliau kami haturkan terima kasih. أيها الحضور الكرام، في هذه الفرصة المباركة ندعو جميعكم للاستماع إلى الكلمات التي ستقدم، والتي تحمل في كل كلمة واحدة معاني الشكر والأمل لدينا جميعا. والكلمة الأولى سيلقيها السيد سونرطا عارف كرئيس المؤسسة الأنوار الهشامية، فليتفضل مشكورا. Hadirin yang kami hormati, pada kesempatan yang berbahagia ini, marilah kita bersama-sama menyimak rangkaian sambutan yang akan disampaikan. Melalui untaian kata yang tersusun rapi, sambutan-sambutan tersebut menjadi sarana untuk menyampaikan ungkapan hati, rasa syukur, serta harapan kepada kita semua. Sambutan yang pertama akan disampaikan oleh Ketua Yayasan Al-Anwar Al-Hishamiyah kepada Bapak Haji Sunarto Arif. Kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Syahrul Ramadhan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Wonten pangarsanipun sagunging para masayih, para habaib ingkang kawula mulyakaken, dumateng panjenenganipun sahibul fadilah, sahibul karamah, sahibul ma'unah, Romo Ki Haji Zuhrul Anam Hisham, ugi Ibu Nyai Rodia Goro Maimun Zubair, kang kita khidmai, ingkang kita mulyakaken, ingkang terhormat Syekh Mahmud Abdul Hamid Al-Azhari, ingkang kawula mulyakaken para bapak kiai, para ibu nyai, wabil khusus panjenenganipun Ibu Hajah Nyai Sumanah Hisam, dalas sedaya putra wayah dzurriyyah saking keluarga ageng simbah Suwargi Mbah Hisam ingkang kawula khidmai, ingkang kawula mulyakaken. Dumateng panjenenganipun Ki Haji Agus Haidirus Sarof Dwi Rojab, ugi Ibu Nyai Mudila Zahra LC selaku pimpinan Perguruan Tinggi Mahat Ali, ugi panjenenganipun Pangeran Timur Ananda Syekh Nur Syef, kebanggaan kita. Para bapak, ibu Dewan Guru, sedaya ingkang kawula hormati, wabil khusus ingkang saged rawuh panjenenganipun Bapak Calhaj Dr. Andes Hanif MPD, panjenenganipun Bapak Wahyudin SPD GR ingkang kula hormati, ugi panjenenganipun Bapak Haji Restu Martanto, panjenenganipun Al Ustad Agus Helmi Mubarok,
panipun Ibu Hajah Idhofah Nur selaku pengurus yayasan, para ustadz, para ustadzah, sedaya ingkang kawula hormati, ingkang kawula mulyakaken, para kiai saking Jamiah Thariqah cabang Leler ingkang dipun sepuhi wonten panjenenganipun Pak Haji Agus Abdullah, Mbak Ufat, Pak Haji Hafif lan lintu-lintunipun, dumateng para kiai, para ustad ingkang boten kula sebat asma setunggal lan sedonipun sedaya ingkang kawula mulyakaken. Wabil khusus Ketua Pondok Pesantren At-Tauji Al-Islami Sani Al-Mukarram Al-Ustad Heri Susanto, para santri, putra putri sedaya ingkang kula hormati, ingkang kula tresnani, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Wonten dalu malam selikur, wulan penuh kemesraan, wulan penuh kesetiaan, bulan yang penuh cinta, cintanya Sang Maha Halik kepada kita semuanya, wabil khusus keluarga besar Pondok Pesantren At-Tauji Al-Islami Sani yang sudah tekun tanpa mengenal lelah, tanpa mengenal waktu, 24 jam kangge mujahadah, kangge mutolaah, kangge mengaji nderekaken abahanam. Mugi-mugi sedaya pikantuk barokah, pikantuk ridho, somaghfirah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, sedaya dados ahli swarga nembe calon. Mugi-mugi panjenenganipun Syekh Muhammad Al-Maliki, panjenenganipun Mbah Zubair, panjenenganipun Mbah Nyai Hafsah, panjenenganipun Mbah Idris, sedaya dados ahli swarga, termasuk dipun cintai dening junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lumeber dateng kita sedaya nderekaken anginipun khidmah, nderekaken anginipun ngaos, nderekaken anginipun bakti dhumateng ngarsanipun Allah sareng kalian Abah Hanam, sareng kalian Ibu Nyai pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Rahmat salam mugi konjuk dhumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Derek mangayu bagyo, derek remen, derek bingah atas terselenggaranipun khaul sesarengan kalian nuzulul Quran wonten dalu menika. Kawula boten saged matur kathah amargi wonten hal penting ing mangke aturaken pun ngendikaken wonten Syekh ugi wonten Al-Mukarram. Namung derek titip niki wulan saweg mangsane pendaftaran sekolah nggih, khususe para santri putra putri ingkang sampun dipun titipi undangan kangge mendaftar santri baru, nyuwun tulung dateng sanak sedulur hande taulan kadang panjenengan ingkang saged mugi-mugi sareng-sareng dipun daftaraken wonten perguruan Andalusia nggih. Niku santri putra putri ampun kesupen benjang selamat liburan saged pinanggi malih tanggal 3 Maret. Ugi dumateng para bapak Al-Mukarram ingkang wonten Jamiah Thariqah, ugi
Bapak Ibu guru ugi para ustad, para ustadzah kagem nambahi ibadah sosialisasi santri menika keranten menika mumpung kuotane taksih nggih. Insyaallah kagem gelombang kali mangke taksih wonten kesempatan. Dene ingkang angka kalih nyuwun pangapunten dateng para santri ingkang dipun titipi surat pemberitahuan dateng wali santri ampun kesupen nggih. Niku sing dahare tahun kepungkur dereng sami nyerutang. Niku wulangane panjenengan sing pun dilampahi ugi tesi kathah utang piutang. Diaturaken datang Bapak Ibu kangge kelangsungan pembelajaran wonten Andalusia nggih. Niku weling kali saking kawula minangkani yayasan. Lintu-lintunipun cekap semanten nyuwun pangapunten. Selamat kita bermesraan. Selamat kita menikmati bulan suci Ramadan. Dherekaken abah kali ibu nyai sing mantep mugi-mugi Lailatul Qadar dereng temurun nggih. Insyaallah mangke kula panjenengan saged kalebetaken golonganipun ingkang pikantuk Lailatul Qadar taun menika. Allahumma amin. Wabillahi ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazahumullahu jazaan katsira. Kepada beliau kami haturkan terima kasih. والآن ندعو كل الحاضرين للاستماع برحيق الحكمة والنصح من خلال كلمات جميلة سيقدمها لنا العالم الفاضل الشيخ محمود عبد الحميد علي ياسين المصري الأزهري، فلنستمع لها بانتباه واحترام، فليتفضل مشكورا. Kini kami mengundang seluruh hadirin untuk menikmati untayan hikmah dan nasihat melalui kata-kata indah yang akan disampaikan oleh Syekh Mahmud Abdul Hamid Ali Yasin Al-Misri Al-Azhari. Marilah kita menyimaknya dengan penuh perhatian dan rasa hormat. Kepada beliau kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi akmala lana ad-din wa atamma alayna an-ni'mata wa radiya lana al-islam din. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. وأشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وسيدنا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه ومصطفاه، بلغ الرسالة أعظم ما يكون التبليغ، وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله بحضرته عنا الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء، فتح الله به أعينا عميا وآذانا صما، فاللهم صل وسلم وزد وبارك عليه كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون، واجزه عنا يا ربنا خير ما جزيت نبيا عن أمته ورسولا عن رسالته، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السيد صاحب الفضيلة العالم الجليل رفيع القدر عالي الذكر السيد زهر الأنام هشام مدير معهد التوجيه الإسلامي أندلسيا حفظه الله، وأهل بيته الأكارم الأفاضل كل باسمه وصفته، السادة العلماء الأجلاء
إخوان الطريقة الفضلاء، الزملاء الأعزاء، الطلاب والطالبات الكرام، أحييكم بتحية من عند الله مباركة طيبة. ما أجمل أن نلتقي في هذه الليلة المباركة في شهر من الشهور المباركة التي فرض الله علينا صيامه وسن لنا قيامه، شهر تفتح فيه أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب النيران وتصفد الشياطين، ويزيد الله فيه من أرزاق المؤمنين. فهنيئا لمن صام هذا الشهر وقامه وأدى ما عليه بإخلاص كما أمر الله سبحانه وتعالى. يقول الحق يعني يأتي الآن يقول الحق تبارك وتعالى في محكم التنزيل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. فما هي التقوى التي حث الله سبحانه وتعالى عليها في هذه الآية الكريمة؟ هي طاعة الله سبحانه وتعالى في كل ما أمر واجتناب ما نهى الله عنه، أو بمعنى آخر كما قال أهل العلم: أن يراك الله عز وجل حيث أمرك ويفتقدك حيث نهاك. أكمل بقية اليمين كلمة كلمة. نعم لا يسوي. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izinkan saya untuk mencoba menerjemahkan apa yang telah disampaikan oleh Syekh Mahmud. Pertama, beliau membuka mau'idhahnya dengan membaca salam, kemudian juga memberikan muqaddimah, prolog dengan mengucapkan untayan salam kepada mengucapkan puja dan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian menyampaikan salam kehadirat Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Selanjutnya beliau menyinggung beberapa poin, bahwa yang pertama, malam ini adalah malam-malam yang mulia dalam rangkaian bulan suci Ramadan, di mana dalam malam-malam di bulan Ramadan dibukakan beberapa pintu surga. Kemudian beliau tadi setelah menyampaikan muqaddimah, beliau mengutip sebuah ayat dalam Al-Quran yang merupakan dalil dari apa yang membuat kita diwajibkan untuk melaksanakan ibadah puasa, yaitu bahwa kita dianjurkan untuk berpuasa mengikuti apa yang telah difardukan kepada orang-orang sebelum kita. Tujuannya adalah untuk supaya kita bertakwa. Bertakwa apa? Bertakwa adalah melaksanakan segala perintah yang telah diperintahkan oleh Allah. Imtisalu awamirillah wajtinabu nawahi, dan juga menjauhi segala larangan yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. فالصوم أيها الأحباب هو الفريضة الوحيدة التي قال الله عز وجل فيها في الحديث القدسي: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي. أضافه لنفسه عز وجل تشريفا وأخفى أجره ليقول للسائل وليقول للصائم كأني أعطي فيه بغير حساب. فكل ما يخطر ببالك من الجزاء ففضل الله أعظم من ذلك. لذلك يجب علينا أيها الأحباب
أن نمتثل لأمر الله سبحانه وتعالى في الصوم، فلا نصوم فقط على الطعام والشراب والشهوات، وإنما تصوم العين عن النظر إلى الحرام، ويصون القلب عن التفكر في الحرام، وتصوم الرجل عن المشي إلى الحرام، ويصون السمع عن الكلام وعن سماع ما لا يرضي الله سبحانه وتعالى. Selanjutnya beliau menyinggung sebuah dalil juga dari perintah kita melaksanakan ibadah puasa di bulan suci Ramadan, yaitu sebuah hadits qudsi yang mengatakan bahwa ibadah puasa itu satu-satunya ibadah yang langsung akan diganjar oleh Allah Subhanahu wa taala. Beliau kemudian juga menyinggung bahwa ibadah puasa itu tidak hanya sekedar untuk menahan dari rasa lapar dan rasa dahaga, tapi juga kita harus berpuasa atau memuasakan dari indera kita, memuasakan mata kita dari segala yang diharamkan, kemudian memuasakan mulut kita dari segala perbuatan-perbuatan atau ucapan-ucapan yang juga diharamkan, kemudian memuasakan kaki kita dari melaksanakan segala sesuatu perbuatan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. لقد حظي الصوم بهذه المكانة وهذه المنزلة لأنه جمع كل العبادات في طيه. كيف ذلك؟ فالعبادات تحتوي على عبادات بدنية وعلى عبادات مالية، فالصوم جمع كل ذلك في طياته. فكيف؟ أولا الإنسان يصوم فيه عن الشهوات والشبهات وغير ذلك، فيكون دائما مراقبا لله سبحانه وتعالى في كل فعل يفعله وفي كل قول يقوله، وأيضا يحتوي على العبادة البدنية، ففيه القيام وفيه الصلاة التي نؤديها كل يوم، وأيضا يحتوي على العبادة المالية وهي زكاة الفطر فيه. فإذا هو يكون جامعا لجميع العبادات كلها في طياته، ويكون جامعا أيضا لمعنى الحج في صورته. كيف ذلك؟ فالحج أيها الأحباب، المسلمون جميعهم في الحج يحرمون بإحرام واحد ويقفون في مكان واحد، وكذا الصوم جميع المسلمين في بقاع الأرض يصومون معا ويفطرون على الآذان معا، فهو جمع جميع الخصال أو جميع العبادات في طياته. Selanjutnya beliau menyampaikan bahwa dalam ibadah puasa di bulan suci Ramadan itu adalah ibadah yang melibatkan segenap anggota jasmani kita. Jadi ibadah puasa itu tidak hanya ibadah menahan rasa lapar dan rasa dahaga, tapi juga ibadah yang melibatkan segenap rangkaian dari anggota jasmani kita, melibatkan tangan-tangan kita, melibatkan kaki-kaki kita, melibatkan juga beberapa indera atau beberapa anggota badan kita untuk melaksanakan ibadah. Jadi mengumpulkan beberapa rangkaian ibadah jasmaniyah. Selanjutnya ibadah dalam bulan suci Ramadan itu juga ibadah yang tidak hanya melibatkan jasmani saja, tapi juga ibadah yang melibatkan sisi hartawi atau sisi harta kita, maliyah, yaitu kita dianjurkan untuk melaksanakan ibadah yang berupa zakat fitrah. Jadi dalam rangkaian ibadah di bulan suci Ramadan melibatkan mengumpulkan antara ibadah jasmaniyah dan juga ibadah maliyah. Sama seperti halnya dalam ibadah bulan haji, itu juga sebuah rangkaian ibadah yang di situ melibatkan banyak unsur. Jadi ada sisi kesamaan, yaitu dari sisi melibatkan segenap beberapa anggota jasmani dan juga harta. لذلك أيها الأحباب أمر الله سبحانه وتعالى بالصوم
وأعطى عليه الجزاء الكبير. فقال الحبيب صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي أخرجه الإمام البخاري من حديث أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وفي حديث آخر يقول الحبيب صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. فمن صامه مصدقا بفرضيته محتسبا الأجر والثواب الكبير الذي أعده الله سبحانه وتعالى لعباده الصائمين، غفر له، أي غفر الله سبحانه وتعالى ما تقدم من ذنبه. فما أجملها من منة وما أكملها من منحة إلهية لأمة النبي صلى الله عليه وسلم. هذه الأمة التي كرمها الله سبحانه وتعالى وشرفها بأن جعلها خير أمة. قال الله تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس. فالحمد لله الذي أعزنا بالإسلام، والحمد لله الذي من علينا بهذه النعمة العظيمة. فأمة أعمارها قليلة، كانت الأمم قبلنا تعيش مئات بل عشرات المئات من السنين، منهم من يبلغ 1000 عام من السنوات، لكن عوضنا الله سبحانه وتعالى بليلة هي العبادة فيها خير من 1000 شهر، كما أخبر الله سبحانه وتعالى بذلك في كتابه، وهي ليلة القدر، الليلة ذات القدر والمكانة والمنزلة التي أنزل فيها القرآن هدى للناس. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن نكون من أهل القدر، وأن يبلغنا ليلة القدر، وأن يغفر اللهم لنا فيها يا رب. نعم. Selanjutnya di akhir mauidhahnya atau di akhir-akhir mauidhahnya beliau menyampaikan bahwa ibadah puasa nanti akan mendapatkan konsekuensi berupa pahala. Semoga kita semua termasuk umat yang akan mendapatkan pahala dari puasa yang kita laksanakan, yaitu berupa konsekuensi pahala yang berupa diampuni. Man shoma imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Jadi barang siapa yang melaksanakan puasa secara atau dengan mengimani, kemudian juga mengharapkan pahala dari puasa yang dilaksanakan, maka dia akan mendapatkan pahala berupa diampuni semua dosanya. Atau dalam redaksi yang lain beliau juga menyinggung salah satu konsekuensi pahala yang didapatkan oleh orang yang berpuasa, yaitu ketika kita melaksanakan puasa kemudian menjumpai malam Lailatul Qadar, maka kita akan termasuk orang yang akan diampuni dosa-dosanya. ثم نحن في هذا الشهر المبارك الكريم وبهذه الذكرى الطيبة المباركة، شهر الرحمة وشهر المغفرة وشهر العتق من النار، نتذكر من كان لهم فضل علينا من آباء وإخوان وأعمام وأهل فضل بالرحمة والمغفرة ممن رحلوا عنا في هذه الدنيا. فهؤلاء مثل الآباء الذين رحلوا عنا أمر الله سبحانه وتعالى ببرهم في حياتهم وبعد مواتهم. فقال الله سبحانه وتعالى في كتابه وهو أصدق القائلين: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. وقال أيضا: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وقال أيضا: ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. وفي آية أخرى يقول أيضا: ووصينا الإنسان بوالديه حسنا، أي تحسن إليهما وأن تطيع أمرهما في حياتهما، وأن تكون دائما وأبدا مراعي لرضاهما بما لهما عليك من الفضل، وهذا في حياتهما. وأيضا
إعطائهم المال إن كانوا فقراء أو يحتاجوا إلى المال، فهذا نوع من البر في الحياة، فكيف بعد الموت؟ لقد كان الأنبياء ونبينا عليهم الصلاة والسلام من أبر الناس بآبائهم وأمهاتهم بعد وفاتهم، فقال الله عز وجل على لسان نبيه إبراهيم عليه السلام: ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب، فدعا لوالديه ولجميع المؤمنين إلى يوم الحساب. وهذا نبي الله نوح عليه السلام قال: رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. وهذا حبيبنا الأعظم ونبينا الأكرم يوصي بالوالدين في حياتهما وبعد وفاتهما، فجاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يسأله: كيف يبر أبويه بعد وفاتهما؟ فقال له صلى الله عليه وسلم: الصلاة عليهما والاستغفار لهما وإنفاذ عهدهما وصلة الرحم التي لا توصل إلا بهما. فالصلاة هنا أيها الأحباب بمعناها اللغوي بمعنى الدعاء، وأن نستغفر لهما، وأن ننفذ عهدهما بمعنى وصاياهما، وأن نزور أقاربهما، وأن نودهم ونشاركهم في أفراحهم وأتراحهم، فهذا من البر الذي أمر الله به ورسوله صلى الله عليه وسلم. Selanjutnya, beliau mengingatkan kita selain dari beberapa amaliyah yang kita laksanakan di dalam bulan suci Ramadan, beliau juga menyinggung bahwa kita dianjurkan untuk berbuat baik terhadap orang tua. Jadi selalu berusaha birrul walidain terhadap orang tua. Kemudian selagi kita hidup di dunia ataupun selagi orang tua kita masih hidup, kita dianjurkan untuk berbuat baik terhadap orang tua. Kemudian bagaimana setelah orang tua kita meninggal? Beliau tadi menyitir dari apa yang disampaikan oleh Kanjeng Nabi Ibrahim dan juga Sayyidina Muhammad SAW, bahwa kita dianjurkan untuk selalu berbuat baik terhadap orang tua, baik itu ketika beliau berdua masih hidup ataupun setelah beliau meninggal. Bagaimana caranya kita berbuat baik terhadap orang tua setelah orang tua kita meninggal? Yaitu pertama, mendoakan terhadap orang tua kita ketika sudah meninggal. As-sholatu alaihima, mendoakan. as-sholah di situ yaitu ya as-sholah bima'na lughawi. Kita berusaha selalu mendoakan orang tua, kemudian memintakan ampun terhadap orang tua yang telah meninggal. Kemudian dianjurkan juga kita untuk bersilaturahim terhadap sanak saudara dari orang tua kita, kemudian menjalin silaturahim terhadap orang-orang handetolan ataupun kerabat dari orang tua kita yang sudah meninggal. Itu bagian dari sebuah birrul walidain terhadap orang tua kita. فنرفع أكف الضراعة إلى الله وندعو إلى أصحاب الذكر هذه الذكرى الطيبة: السيدة حفصة والسيد الزبير والسيد محمد بن علوي. نسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يغفر لهم وأن يرحمهم وأن يسكنهم فسيح جناته. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، اكرم يا رب نزلهم ووسع مدخلهم، غسلهم بالماء والثلج والبرد، نقهم من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، أبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم. اللهم املأ قبورهم بالنور والفرحة والسرور. اللهم اغفر لهم وارحمهم. اللهم اجعلهم في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. اللهم لا تدع لنا في هذه الليلة العظيمة ذنبا إلا غفرته
ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا طالب علم إلا وفقته ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه عبدك ونبيك وحبيبك سيدنا محمد، ونعوذ بك من كل شر استعاذ منه عبدك ونبيك وحبيبك سيدنا محمد. اللهم بارك لنا في أزواجنا، وبارك لنا في أولادنا، وبارك لنا في شيخنا، وبارك لنا في معهدنا، وبارك لنا في معلمينا، وبارك لنا في كل من له الفضل علينا يا رب العالمين. اللهم إن كانت أرزاقنا في السماء فأنزلها، وإن كانت في الأرض فأخرجها، وإن كانت بعيدة فقربها، وإن كانت قريبة فيسرها، ثم بارك اللهم لنا فيها يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من عتقاء هذا الشهر الكريم. اللهم اجعلنا ممن غفرت لهم في هذا الشهر الكريم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك عيش السعداء ونزل الشهداء ومرافقة الأنبياء، ونسألك السلامة يا ربنا من كل داء. اللهم اشفنا واشف مرضى المسلمين، وارحمنا وارحم موتى المسلمين، واغفر اللهم لنا يوم نلقاك يا كريم. آمين آمين آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. من قلوبنا نشكركم على هذا الكلام الذي يطيب مسكا وريحانا. Kepada beliau kami haturkan terima kasih. والآن ندعوكم للسير في أرض الهدى ومصادر الحكمة، حيث تنبت أفكار النور وتتساقط رذاذات العبر، لنحصل على أفضل المواعظ وأجمل النصح. وسيقدم لنا هذا العطاء شيخنا ومربي روحنا الشيخ سهر الأنام هشام، فليتفضل بالبهاء والمجد محفوفا. ونرجو من سماحة شيخنا أن يختم برنامجنا بالدعاء. Dan kini marilah kita menapaki taman hikmah dan sumber cahaya petunjuk, di mana bunga-bunga ilmu mekar dan semerbak nasihat terbaik menyebar. Disinilah kita akan mengambil pelajaran mulia dan bimbingannya menyejukkan hati. Acara selanjutnya Mau'idhah Hasanah serta doa penutup yang akan disampaikan oleh Romo Kiai Haji Surul Anam Hisham. Kepada beliau kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin al-mutafaddili ala ibadihi bijalail ni'am wa sawabihil minan. Afdaluha an ba'asa ilaihim khairu khalqih wa afdala anbiya'i wa rusulih wa huwa sayyidu waladi annan. Wassalatu wassalamu ala hadha an-nabiyil karim sayyidina wa maulana wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladhi unzila ilaihi al-Qur'an walladhi ba'asahu Allah bil ilmi wal hikmati wal irfan wa ala sairi alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa burrasihi arbabid diyanati wal matanati wal itqan wal iqan salatan wa salaman daimain mutalazimain mutawasilain ila yaumil wuquf baina yadayil malikid dayyan.
Al-mukarramun wal muhtaramun, para kiai kang samarawuh, sedaya kang kawula takdimi kawula mulyakaken, bil khusus fi muqaddimatihim akhina al-fadil al-karim syekhina wa syekhi abnaina fil ma'had Syekh Mahmud Al-Yasini Al-Azhari, para kiai sanesipun, kathah kiai kang samarawuh panji sengaja kula aturi rawuh nggih. Ingkang biasane mboten ketinggal menika Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Khairuddin saking Gedung Salam, Al-Mukarram Bapak Kiai Samani saking Gandrung, Al-Mukarram Bapak Kiai Haris saking Patimuan. Mulai Pak Kiai Sumedi sering ketinggal niki. Pak Kiai Sumedi Buli Putu wau mawon teng riki niki. Al-Mukarram Bapak Kiai Dr. Anas Ibnu Muti, Al-Mukarram Bapak Kiai Samari, Ibu Nyai Sumana Hisam, Ibu Nyai Rotiah Maimun Zubair, Agus Hais, kathah ingkang samarawuh ahli ikhwan thariqah Al-Aqsabandiyah, para santri-santri Andalusia sedaya ingkang kawula tresnani, sepindah munjuaken syukur wonten ngarsa Allah Subhanahu wa taala kanthi taufik saha tasyir dalu menika alhamdulillah saged pepanggihan suasanipun sae ngremenaken, alhamdulillah saged pepanggihan dalam rangka sareng-sareng setunggal ngawontenaken syukuran. Alhamdulillah ngaos Ramadan sampun saged rampung. Raosipun radi kepundal-pundal nggih. Wau nembe hatam maghrib persis, id maghrib rampung. Kewatos mboten rampung kok alhamdulillah saged dipun paringi rampung. Kula ningali lare-lare nggih sami bingah rampung sebab mobil sampun pun sewa. Bis sampun disewa. Dadi kula niki kiai ngajine diuber-uber kali bis nih, Pak. Ya. Nek mboten rampung pun kula kandhani bolak-balik pripun nek khatam tanggal 29. Ketingale nggih purun tapi bisuhtin. Alhamdulillah bingah saged khatam terus menika dalu menika syukur dhateng Allah. Lare-lare anginipun ngaos saged rampung. Nggih panci kesel wong esukna kula badhe duha pun mulai ngaos ngantos jam 12. Mangke badhe zuhur ngantos sampai jam gangsal. Jam gangsal ngaos sampai menjelang maghrib. Badhe tarawih ngantos jam 12 dalu. Lari-lari nggih kesel. Nggih lari-lari kesel. Nggih. Kadang-kadang kula lirak-lirik kula maca santrine nglamun. Kula nggih maklum mawon skill milun jagung alhamdulillah moga-moga pikantuk barokah ingkang ageng Allahumma amin. Niki kathah para santri kiai-kiai santri pun Mbah Isam niki. Mbak Kiai Khairuddin, Mbak Sumedi, kita masuk Pak Sambari, Pak Samanirin, kalau criosaken teng lare-lare, ben Mbak Isam nek ngaos sampai jam 3 dalu, jam kalih dalu. Tapi santrine ngajine angsal kali turon. Turon ngakir nggawa bantal. Lah,
Kula mboten asal kula disiplin ora kena turun mesti ngati turun ora kewas blas lah. Ya Allah. Kula bingah saged khatam ya Allah. Saestu raose awake kesel kula nggih tawasulan mugi-mugi khatam Ramadan dados sabab dosa setahun sedaya dibusek sedaya dening Allah Subhanahu wa taala. Ugi dalu menika dalam rangka haul Mbah Nyai Syam, lajeng haul Mbah Kiai Zubair, haul Mbah Kiai Idris, ugi haul tentu Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki. Piantun-piantun ingkang lahum fadlun alaina. Haul menika antawisipun niatipun mimbabil wafa. Wafa ungkapan setia, apresiasi, respek dateng piantun-piantun ingkang kagungan jasa dateng kita kholi kita kenang. Kranten al-wafa menika khuluqun Qur'aniyun. Al-Qur'an kathah boten namung setunggal ayat-ayat Qur'an ingkang mendorong supados kita menika wafa dumateng piantun-piantun ingkang lahum fadlun. Itu khol menika ungkapan setia datang piantun ingkang kagungan jasa, kagungan kesaenan datang kita. Mbah Nyai Hafsah ingkang dalu menika kita kholi, tentu kagem anak-anake kados kula nggih jasanipun ageng, jasanipun ageng. Kranten Mbah Nyai Hafsah menika setunggalipun ibu ingkang sabar didik dateng putra-putranipun, mendampingi bapak kula Mbah Isam ingkang kereng. Abah kula niku kereng, ya Allah, kerenge pol kaya militer. Tapi kereng kranten tresno, kereng napa? Tresno lah Mbah Nyai niki ingkang mendampingi. Terus dalu menika kita kenang, kita kintun-kintuni wawasan-wawasan sae. Mudah-mudahan Mbah Nyai nggih pirsa niki, pirsa sederek-sederek sami kempal kintu dateng beliau Pondok Andalusia. Alhamdulillah sekedhik-kedhik dipun paringi keberkahan, kemajengan, lare-lare sami ngaos, sami zikir, sami macam-macam maos Yasin. Mudah-mudahan dados sababipun ibu kula Mbah Nyai Hafsah dipun paringi pangenan ingkang sasahipun wonten kene alam barzah pikantuk ribatik ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Lajeng ugi khol simbah Kiai Zubair Dahlan. Nggih. Setunggalipun ulama ageng wonten ing tanah Jawi, ngalim-ngalimipun tiyang Jawi pada zamanipun. Antos abah kula rumiyin kepengin ngaos tengene Mbah Zubair. Ya Allah. Alimun zahidun mu'ridun anid dunya niku Mbah Zubair. Wong teruse dalemipun menika lintunipun kiai-kiai wonten sarang, dalemipun menawa sae-sae Mbah Zubair dalemipun wonten sae. Kepang bolong-bolong. Ini Mbah Zubair. Nggih. Pendamelipun remenipun ngaos. Mboten gadah pondok tapi remenipun mucal. Mila kiai-kiai pundi-pundi nggih ngaose dhateng Mbah Zubair. Kiai-kiai sing Cirebon, sing pundi-pundi menawi teng sarang nggih ngaosipun dhateng Mbah Zubair. Mila dalu menika kita kholi sareng-sareng, mugi-mugi pikantuk barokahipun Mbah Zubair. Allahumma amin.
Ngekholi ugi Mbah Idris saking Cepu, marosipun Mbah Maimun. Mbah Kiai Idris abaipun Bunyai Mastiah nggih. Setunggalipun seorang kiai minas sholihin ingkang remen dumateng ahlul ilmi. Mila nalikanipun ibunipun ning Diyah menika badhe dipun garwa kalih Mbah Maimun, menika Mbah Kiai Idris sowan dhateng ngene Mbah Hamid Pesuruan. Kanten Bunyai Mastiah ibunipun ning Diyah menika kathah ingkang lamar. Kathah ingkang resaken lajeng Mbah Kiai Idris tindak dhateng Pesuruan sowan dhateng Mbah Hamid. Kali Mbah Hamid dingendikani, ampun niku putri jenengan badhe dipun pundhut garwa wali mastur. Wali niku nggih Mbah Maimun dereng sepuh tesih nem. Mila dalu menika kita khauli sareng-sareng mugi-mugi sedaya kula njenengan pikantuk barokahipun Simbah Kiai Idris. Allahumma amin. Khaul ugi Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki menika setunggalipun ulama agung wonten ing Mekah ingkang boten wonten piyantun ahlul ilmi kejawi ngakeni dumateng kaagunganipun Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki, jami' baina riwayah wa dirayah wal jami' baina al-hikmah wal wilayah. Nggih, setunggalipun ulama ageng ingkang kita kholi sareng-sareng mugi-mugi pikantuk sedaya pikantuk berkah. Kula panjenengan putra-putra wayah santi-santi sedaya dipun paring ilmu ingkang manfaat. Allahumma amin. Mboten saged matur kathah namung mekaten kemawon kula saestu matur nuwun. Tiba-tiba tas tengah wirid kula kepengin ngaturi santrine Mbah Isam santi sepuh, mboten lengkap niki. Kula pun kula tulisi wonten kene kertas saking kula urut Pak Haris, Pak Khairuddin, Pak Kiai Samani, Pak Kiai Muawin, Pak Kiai Habib, Pak Kiai Sumiri, ono Pak Kamali barang kok ora kecendak. Wonten Kiai Sumedi pundi nika Purbalingga. Ya ampun kula Sumedi Purbalingga, Pak Kiai Musin Lengkong, lajeng Kiai Mu'al Selenegara. Pun kula tekeni kula moro-moro kemutan nggih. Nggih termasuk wafa. Kemutan Mbah Nyai, kemutan santri-santri kula niki. Nggih, kemutan Mbah Isam kadang-kadang kemutan santri-santri. Kula nek semarep santri-santri itu malah kemutane Mbah Isam kula niki. Niku jenenge babi al-wafa. Kanjeng Nabi niku ahlul wafa. Wong Kanjeng Nabi badane sedanipun Siti Khadijah niku nek nyembelih mendo niku dipotong-potong dikirimaken maring kanca-kancane Siti Khadijah. Yani Sayyidina Rasulullah idza dzabah yanhala wazza'a al-khum ala yani man law alaqah bi Sayyidina Khadijah. Sampai Siti Aisyah cemburu. Apa Siti Khadijah bae lagi. Lah niki kula nek ketemu santri kemutane napa? Mbah Isam kula. Nggih. Kula aturi rawuh, kula bingah sami saged dugi tapi dereng dugi sedaya. Mudah-mudahan khol ngajeng kula saged ngaturi rawuh sedaya lan isi padha urip. Ini kan gitu kok urip puter. Ya Allah. Ngatur mawon saestu-estu kula nyuwun pangapunten niki santri sami badhe wangsul niki Pak Kiai Khairuddin Pak ngenjang wangsul. Lah ngarep pisah karo kiai niku malah bunga.
Ya pada ditungaken mugi-mugi saing sami wangsul niku paling ana sehat walafiat. Dumugi wonten dalemipun piyambak-piyambak beto perkawis ingkang ndadosaken tiyang sepaipun sami remen. Pulang orang tuanya bahagia, suka melihat anak-anaknya sudah tumbuh berkembang menjadi anak-anak ingkang mudah-mudahan manfaat di dunia wal akhirah. Allahumma amin. Lan saya minta ya di rumah akhir Ramadan itu jangan kemudian terus mumpung naumah terus ora tahu traweh subuh jam 09.00. Justru kalian tunjukkan bahwa saya pulang dari Andalusia itu sudah menjadi anak yang tambah baik. Yang baik. Syukur-syukur kebiasaan yang baik di pondok bisa berjalan di rumah, sholat subuh jamaah, wirid sampai terbitnya matahari. Wah, wong tuane senenge ora karo-karuan. Anake nanti ki lagi wiridan nang kamar sampai terbitnya matahari, masya Allah. Khusuk banget anaknya lagi wiridan, jebule malah wiridan TikTok. Paling tidak nggih sholat pada waktunya, jangan sampai sholat subuh kok qadha. Itu tentu kecuali tidak baik ya, tentu wong tuane sumpek nyawang wong anak mondok malah bali subuh jam 09.00. Mudah-mudahan selamat sampai rumah, tidak ada halangan suatu apa, menyenangkan orang tua. Saya kirim salam dumateng bapak-bapak, ibu-ibu semua, dan titip juga anak-anak itu ikut kampanye Andalusia. Baru kemarin ngaji termasuk mimbabi dua alal huda khairun minad dunya wa ma fiha. Nanti supaya Andalusia niku cepat berkembang, orang ngel-ngel. Setiap santri pulangnya ke pondok bawa teman. Lah nek cah siji nggawa cah loro wis 3.000 ping loro 6.000. Kampanye di rumah, kampanye ayo padha mondok. Mondok insyaallah. Kalau masing-masing di dalam dirinya itu punya ghirah sehingga kemudian nular-nurakan kesayangan, berarti manfaat untuk orang lain. Kalau kita semanten mangke kula aturi nek selamatan mangke kiai-kiai kula aturi rawuh wonten griya kula. Semanten nyuwun pangapunten sakadang-kadangipun menawi wonten kirang-kirangipun saestu nyuwun pangapunten dumateng Bapak Haji Sunarto Arif kula matur nuwun ingkang sakarepipun. Kita gadah sederek ingkang saweg gerah niki Bapak Daud Buang, Kepala SMA gerah tesih dereng sekeca mula dereng saged nderek kempal. Bapak Dayono garwanipun ugi gerah, mugi-mugi ingkang saweg gerah pun paringi kesehatan zahiran wa batinan. Alladzina al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. لا نحصي ثناء عليك ما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى فلك الحمد إذا رضيت فلك الحمد بعد الرضا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق. صلاة تهب لنا ولأولادنا تلامذنا بها علما لدنيا وصلاحا وهبيا وفتحا ربانيا وكشفا قدسيا بارا تقيا هاديا مهديا برحمتك ارحم الراحمين. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا. اللهم ارزقنا يا الله ليلة القدر برحمتك ارحم الراحمين.
barik lana fi umrina fi hayatina harakatina wa sakanatina Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una waj'alna wa auladana ahbabana talamidana min ahli ilmika zahiran wa batinan birahmatika arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Semanten nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. من الله على شيخنا بأفضل الثواب وأعظم المكارم. Diberitahukan untuk warga desa dan ikhwan thariqah agar tidak bubar dahulu karena akan ada ramah tamah dari panitia. Diberitahukan untuk warga desa dan ikhwan thariqah untuk tidak bubar dahulu karena akan diadakan ramah tamah dari panitia. Semoga Allah menganugerahkan kepada beliau pahala terbaik dan kemuliaan yang agung. ها نحن الآن نصل إلى ضفاف الختام بعد لحظات عامرة بالمودة والوئام، فلكم منا خالص الشكر وعظيم الامتنان على حضوركم الكريم وتفاعلكم الذي أضاء المكان. لقد شرفتم اللقاء بحضوركم وزينتم الحفل بطيب قلوبكم وصفاء وجدانكم. نسأل الله أن تبقى هذه اللحظات في ذاكرتكم ذكرى جميلة لا تنسى، وأن يديم عليكم نعمة الفرح والسلام أينما كنتم وفي كل مقام. دمتم بخير ووئام، وسلام عليكم ما تعاقب الليل والنهار على الدوام. Seluruh hadirin yang telah memeriahkan acara ini, semoga Allah senantiasa melimpahkan keberkahan, kebahagiaan dan kedamaian kepada kita di setiap langkah kehidupan. Kami selaku Master of Ceremony mewakili segenap panitia mohon maaf apabila ada kekurangan dan kehilafan. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. باسمك يا عظيم الله يا عظيم أنت العظيم قد همنا هم عظيم وكل شيء همنا اجعل أمورنا ناجحة نحن وكل المسلمين. اجعل أمورنا ناجحة نحن وكل المسلمين. قل يا عظيم أنت العظيم قد همنا هم عظيم. قل يا عظيم أنت العظيم قد همنا
عظيم أنتم السيد الحضراء أقطاب الصوفية نرجوكم جود بنظرة يا أهل الغاثية أنتم أسياد الحضراء أقطاب الصوفية نرجوكم جود بنظرة